Monni farar manúic zediya. Norbonnattí Mog bagiye hámela diyé dé bicí raittá lóti bicí marer. Ehóno soler dé ze iín Monni. Tarare matá sasá lati marer, gulir gutá marer, iín ki koum? Iín morodde tuáñr koum, iín Ruáingga zati. Iínoré ekkale endilla gorí mari social media ma duniya agagura daháiye dé, itarare duniya ki gorí faijje, tuáñra duniyaré ki dhoro? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 8 mac, 2024. Aijja aigílam onorár muúntu kessú Ruáinggar ocántir hóbor loi, ar kessú hóbor onoráttu fúnile kúci lage dé héndilla hotá yó onorár muúntu aijja hoiyúm aññí. Tóile yóntu dui tin din fán, dui din tin din ódde diyán bídiyo bicí bairal solér añárar Ruáinggar. Ek hotá óilde uggúa Mogoré, Mog bagiré, asé dé híinoré añárar uggúa ARSAr báiye marer. Toi mari Arkan mazé ódde hítare kessú hotá fusár gorér. Toi endilla diyán bídiyo bicí bairal solér. Iínolla bicí hotábattárai hoór añárar murubbi ókkolé, kiyé hoódde tulíle gom óibo, ar kiyé hoódde tulíle gom noóibo social media mazé bídiyo híin. Híin tulíle añárar koumoré aró zulúm goríbo kissú báinde héndilla hoitó sar, iínor babote aññí kissú hotá hoiyúm. Age hoiyúm dé, giyói dé raittá, Nolboinnar híntun Mog bagi góli maronor zoriya, hámela goronor zoriya, añárar bicí femili ókkol héndilla besára gór sára ói giyé goi, gór bari eri, onorá añár dhákottu bídiyo di di iín. Hétara gór bari eri eri toónor ikká góler goi, Cuezar ikká, Sudaddiyar ikká aizar goi, Monnafara hoóde, Monnafarattí. Tóile etará ohón thaim mazé zeén añárar femili ókkol héndilla besára ór, iín honó cúde Moge mariyóre besára gorédde héndilla noó, larái gorár mazé héndilla zaga háli gorí diya foredde. Yián honó onorá hóraf bafe loi nofaribá, añárar femili ókkol besára ói zargói héen hoiyóre. Endilla mazé besára ówa foredde. Kiyá? Cúde zodi ki ettorfíya agoddúa Ruáinggare zulúm goijjíl dé héndilla zulúm goittó buli, onorá añárattún bicí ocánti laga foittó. Ohónor mazé dine dine onorá dekór, tará zeddúr nomarer, añárar báinde híyattu bec marer. Onorá añára beggúne zani dé hotá. Aññí onoráre 20 sekend ekkán bídiyo fúnai. Cúdaddiyar ikkattú manúic aizar, Cúdaddiyar ikká manúic aizar goddé iín, aññí bídiyo dahái onorá só, ekkána gorí abas diyum dé, abas bon gorí diyum aññí, só. Rahmatullah. Iín Monni farar manúic zediya. Norbonnattí Mog bagiye hámela diyé dé bicí raittá lóti bicí marer. Ehóno soler dé ze iín Monni farar manúic zediya, iín dé ziya. Beggín toónor uzu uçér gá dé ziya. Tóile mor bái ain, giyói dé hailla lóti, giyói dé raittá lóti larái solar mazé aijja dinot foijjonto tará héndilla zong maramari solat asé. Étalla aññí onoráre hoitó saidde, iín honó larái gorér Moge marer héen hoiyóre zaga háli gorédde héen noó, tará tará maramari der héen hoiyóre zaga háli gorí diya foredde. Yiánor mazé onorá zeddúr ocánti zahér goríba, héddur kúci ói zahér gorá foribó. Alhamdulillah, eddin añárar Arkan azad óibo, óibo, azad goríbo, goríbo. Edoror mazé Arkanor mazé Mogoré bic hábolla dó norakíbo. Acá gorídde onoráttu yó dilor mazé héndilla giya asé, acá asé. Tóile mor bái ain, ehón hoói añárar koum de beggún besára, kene efarat, kene ofarat, kene efarat, ikká maile ukká zar, ikká maile ikká zar, héndilla kure maile masé zar, héndilla ói giyé goi. Toóu añára decór baár kúle zetará cántir mazé así, añára dil kúli gorí ítarallá dua goríyum, añárar mujahéd bái aindólla óite, ar pablik duk fadde híinolla. Tóile mor bái ain, ehón aiyí ze bídiyo hódunor babote hotá hoiyúm hoiyí, bídiyo híin aññí eggúa dhákote solai di. Iín de asé social media mazé dahái nofaré, dahái nofaillé aññí dahái di. Añár e bídiyo bon gorí dile bon gorí doggói, toóu aññí dahái de kiyólla héen hoilé, añár koume iín dahánor maáni ki? ARSA tonzime iín mari mari eri dahánor maáni ki? Yián buzái dibolla onorár muúntu bídiyo yián dahái de aññí. Kessú kessú añárar murubbi ókkole hoódde, etará iín gorónor zoriya añárar koumor uore aró zulum aibó. Ó mor bazi ókkol, onoráre aññí hoiyúm de yiánor maáni, añáráre zulum goríbar ar ki asé? Añára taráre maille yó añáráre marer, añára beggún górottú neeli bilor mazé zai boói táile yó añáráre marer, añára taráre filla gari táile yó marer. Añáráre zotó tará marat táikke, zulum gorát, ettorfíya zulum gorát táikke, añára fisé zate zate ar zaga nái. Añáráttu yala muúmikká hámaká za foribó. Añáráttu yala hámaká mara foribó, duniyairé dahá foribó añáre marir. Yar age zetó mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye maredde hín duniyairé bidhibi gorí no dahá. Social media t óite, group báze óite, añárar personal óite, añárar ARSA báiyainde ki gorédde? Hétara uggúa manúic mari ká dahái no farer, uggúa manúic dóri ká dahái no farer, endilla bicí dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoóil. Ya zetó mazé tará mari mari bidhibi gorí, bañdí bañdí bidhibi gorí dahár, hóde yar no daháiyo. Ó mor bazi ókkol, onoráre añárar mujahid ókkole ki goittó? Guñça guñça garí mari dahár, mok ókkol bañdí, thal thal bañdí dahár, tíyan mari félai dahár, hotá hoói dahár, bicí dhoilla bodhoilla tará añárar muúntu aní der. Alhamdulillah, hás gorí dil kúli dua gorí. Ei báin, iín ólla añárar mujahid ókkololla. Incáallah, tará hámaká dec eri no dibó. Ekzon Ruáingar militari zetókkal foijjonto zinda asé, Ruáingar mujahid zetókkal foijjonto zinda asé, Arkan hétodin añárar átot tákibo, eri no dibó. Tóile aññí onoráre, onorá de bidhibi iín goijjé héen hoói, duniyaré dhooror, Mogoré dhooror, hás gorí zetará dhoorar hétaráre hoóidde. Onoráre aññí yián ekkán bidhibi dahái, yehón bidhibi ekkán soleddiya. Yián monot asé né onorátti? Iín ki koum? Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, iín ki koum? Zetaráre matá sasé lathí marer, gulir gutá marer, iín ki koum? Iín morodde tuáñr koum, iín Ruáingga zati. Iínoré ekkale endilla gorí mari social media mazé duniya agagura daháiye de, etaráre, itaráre duniya ki gorí faijjé, tuáñra duniyaré ki dhooro? Aññí hoóidde, aññí honó onorár motó aijja eén hoóidde noó. Bidhibi iín gorí social media mazé tuillé de yián faida óibo, faida óiye héen hoitó saidde noó. Tará de goijjé. Yiánor mazé onorá búl dóronor maáni óilde duniyaré dhooron, duniyaye tuáñráre sibibó héen koón, Moge añáráre maribó héen koón, hé dun noní? Hó. Duniyaye bidhibi iín gorí fura koumoré cúddo bógara engorí maredde, duniyaye ki goijjé de? Duniyaye tarár bisar ki goijjé de? Tuáñra dhooro kiyá? Átten lari sari moro na, óliye noóliye tuáñráre mari félaibo. Añára tuáñráre óliye noóliye mari félaibo. Toi átten lari moile kiyá? Átten lari moro. Héndilla, ar fanit dúppe mangori, átten faní fanit félai de mangori moille, híyan bála noó. E tará ekkaná gorí bidhibi gorí dahá diyan tuáñrattú héttor dhoóñr óiye goi de. Duniyai agagura dekké de añár Ruáingga zatiré ziyate ziyate fura di. Endilla gorí zulum gorí bógara bógara tiyat tiyat guli maijjé de hín, hín duniyai ki goijjé de? Tuáñra duniyaré kiyólla dhorodde aijjó? Aijjó ken duniyaré dhoor? Aijjó ken duniyaré dhoor? Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, duniyaré ar dhoraibar nái. Duniyaré ar no dhoraiyó. Duniyaye insáf gorí no dibó. Duniyaye honikka no matibó. Zettán fare ettán añára eddin añára anewala nosoloré añára dahái faijjum. Añárar koum yéilla maijjíl héen koi. Aññí hás gorí ze bái báiye maijjé marer, dilottú silút. Endilla kessú ham duniyaré dahá foribó. Añár Ruáingga koume gorí fare, ettó din foijjonto no gorí de. Añáráttu yá buzá foredde, duniyaré ze daháiliyo, ettó din foijjonto añár Ruáinggaye gorí fari bade no gorí de. Yá daháidde añáre gorí fari héen koi. Añárar baf maa boin endilla endilla zulum goijjíl, hínor bodola añára loi fari, añára no loi de. Añára duniyar uzu sai accílam de sedin fán. Héen koi, añára to duniyaré buzái diya foribó. Tuáñra iín social media mazé no tulí héen koi hoó fore, social media mazé tuló. Tulí buzái do. Añára yó, ó añár Ruáingga elómdar ókkol, onorá lekíba de endilla, endilla. Añára yó yar age lóti añárar genocide gorí diya lóti añára endilla gorí bodola loi faittám. Añára no loi de. Yá loiyum. Ó bazi ókkol, cída gorí táile maincé no dhora. Ek hát gana húñkar diya foré, etgana loriyó saá foré, baade dhoraibóu de. Tuáñra zodi ki tuáñra kessú no laillé Mogoré, tuáñrare zodi ki no maittóu, hoitám de tuáñra no laijjó. Saiyó na, muúmikká hondilla goi aiyé. E tará añára loillé marer, no loillé marer, maittos kalla hoiyé marer, no maittos kalla hoiyé marer. Toi héçe añárar e hátgana marer, dehále kene duniyaré? Añárattú yó endilla bagúr fuain, cíngor fuain asé en koi. Aññí yiánor mazé kúci zahir goijjí, maijjé de yiánolla, duniyaré dahái de yiánolla. Tóile yala mari baade yó taré muúntu buá goráiye. Kessú hotá hoiyé mani endilla. Aññí onoráre agottú bídiyo dahái félai. Bídiyo gán ekkána gorí soó, ódde añárar bái híbaye, hítalla kessú sóla sali goijjé 50 sekend ekkán bídiyo. Onoráre aññí bídiyo dahái. ဘာမှမလုပ်ဘူး၊ ကျွန်တော် သေချာပြောတာ။ ဟာ သေနတ် သေချာလို့ ပါလို့ မပါလာလို့ အဲ့ဒါ သေချာပြော။ သေနတ်နှစ်လက်ပါ၊ သေချာပေါက်ပါ။ သေချာလား။ ကျည်ပေါက် တစ်ပေါက်စီပါ။ ပထမ ဟိုမှာ တွေ့ပြီးတော့ ကျွန်တော် နှစ်ယောက်နဲ့ တွေ့ပြီးတော့ ကျွန်တော် ပြောတာ ချိန်မှာ ဘာမှမပါဘူးလို့ အဲ့လို ဘာဖြစ်လို့ပြောတာ။ ကျွန်တော်လည်း ကြောက်နေလို့ပါ။ ကြောက်နေလို့ပါ၊ ကျွန်တော်လည်း ကြောက်တဲ့စိတ်နဲ့။ ကျွန်တော် ပထမပြောရမှာ လိမ်စကားမပြောနဲ့၊ လိမ်စကားပြော ရိုက်မှာ။ သေချာစကားပြော လုံးမလို့။ ဟုတ်ကဲ့။ သေချာစကားမပြောစေ။ ဟုတ်။ ဒါလုံးမယ်နော်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ဟုတ်လား။ ဟုတ်ကဲ့။ နားလည်လား။ နားလည်ပါ။ ကျွန်တော်စကား နားလည်လား။ နားလည်ပါ။ သေချာ။ Deikkó né báiyain, iín duniyaré dahó, iín duniyaré dahá foredde añárattún. Añárattú goróiya asé, añára etgán no gorí de. Héen koi tuáñra duniyaré dahó. Nizam mari táile ham no óibo ar. Beci din táki nizam mari. Beci din goijjí sofor, aró ki sofor. Hás gorí añár bídiyo yián zodi ki honó uggwá mujahédor hañsé zadde óile, añár tonzim forok gorí hotá no hoóir, añár Arkanor bútore zedún mujahéd ókkol asé, iínor hañsé zadde óile, ó mor báiyain, pabilik ódde maro, pabilik. Hé tará militeri óite, Moge óite, tará tuáñrálla larái goijjé de no, tará añárar pabilikore maijjé de, tuáñra maro pabilikore don. Aññí óile héen koiyum. Onorá zetará international level ot ham gorór, onorá honó zorur nái, tuáñra hoi no faribá endilla hotá. Aññí nize hoiyum. Aññí hoiyum de, pabilikore ódde maro. Añárar pabilikore, añárar gura gura fuaindóre, añárar gura gura bóinaindóre rep goijjé, añárar gura gura fuaindóre maijjé, ounor turat diyé añárar maa bóinaindóre zena goijjé. Iínor bodola, añára bodola hísab bodola no loiyum, añára mariyum de pabilikore maro. Ziín óibo goi, Arkanor mazé céc gorí félo. Añár hotá óilde eddúr. Ó bazi ól, beci din goijjó sofor. Añáráre beci din ói zulum gorédde tará. Oboddac ói giyói, oboddac ói giyói de. Añáráre tará zulum goitté goitté onorá dekón no ni. Hoóñtte loti añárar báiyainde zeñnín Arkan Rohingya Salvation Army asé, itará de asé kessú no gorédde héen no. 2016 mazé ze tarík loti tará gaa dahá diyé, ei aloti tará bútore, bútore, bútore militeri marer, Borma, Mogo marer, mani bagi de, itará pabilikore kessú no goré. Pabilikore ke maincé maribó. Zeñnín hátiyar dóci de dhai asé duniyair mazé, e tará ken pabilikore maribó. Hían córmor hotá. Héen koi añárar báiyainde no mare. Yá yó no maribó. Añára guccár name hoóir buli hétara maribó néki? Berkúl no maribó. Mogor maron sá. Añára beci din foijjonto sofor gorí aiccí. Beci din añáráre zulum goijjé. Tóile añára saiyé beci din tarár loi gom tákibolla, gom óibolla no fari no ni. Añárar báiyainde híyalote ham gorí gorí aiyé duniyaré zahír no gorér. Tóile añárar kessú murubbi ókkole, báiyain ókkole héndilla personal fusár goré de asé, ar social mediar mazé héndilla hoódde asé. Ar ehóntu de mas der mac age hoóilde ARSA háñzi giyói héen hoóilde. Yakalla tuáñrar ARSA hoçé, añárar personal hoi aiyé de. Báiyain ókkole eriya, óde Ruáingga báiyainde hoói de, tuáñrar ARSA hoçé yala? Tuáñrar ARSA hoçé góli giyói, háñzi giyói, uggúa manúic dehá fare né soó na, no Bangladecór kemot nái, no Arkanot nái. Hoi yakalla marer, iín ki? Arkanor mazé dottóra háwa bade ki, iín ki? Ó mor bazi ókkol, maincé uggúa bosón hoóde, zat tákile bak hámaka táke. Ruáingga zatir bútore cíngo asé diya. Nizam mari accíl de no, hétara bútore bútore ham goijjíl, hétara de honó Tuáñre ódde more daháibolla, koumolla ham gorédde héen no. Hétara gorédde Allaré daháibolla, Allaré razi goríbolla, nizor Islami din yiánoré Arkanor mazé basai rakíbolla hoiyóre tará fura koumor muúntu aiyóre ham gorédde. Eén óile hétarattú kiyólla añáráre dabi dibi gorí dahá foré maredde híin. Hétarattú kiyólla duniyaré bokaboki gorá foré. Tará bokaboki nogoré, mariyé nodahá. Yíantu kissú kissú báiyainde bicí request gorónor zoriya, aññí héndilla hoiyé asé, bicí social mediar mazé añárar báiyain zedún news goré Ruáingga ókkol, iín beggúne hoiyé asé. Tuli uçí aibó, uçí aibó, uçí aibó, tará daháibo añáráre. Héen hoité hoité añárar general Háfez Ataulla sábe foóila cúrur mazé video lama cúru goijjé, baade lóti fatol fatol rekod lamar, video lamar, tará keén gorér fothó der, endilla mazé yala, ebe Mog baní mazé thalai di híin ó dilo, baade Mogoré ebe matá tá kual tá lati mar di iín ó dilo. Acá gorídde muúmikká añárar báiyainde aró mari mari aró dibo bóli. Tuáñra 100 zon mili ekzon Mogor fuain dóri faillódon, mari mari bidibi goró, mari mari. Duniyaré dehó. Añára etodin foijjonto no gorí de, ya goríyum. Tuáñra ítararé maillé yó bazi ól, báiyain ól tuáñraré maribó. Tuáñra ítararé no maillé yó tuáñraré marer. Hó, hétara de añárar Ruáingga musolman iíne añáráre kissú no gorér, añára taráre no goijjum, engori kissú eddin, 1 minit, 10 minit, eddin de añáráre bon no raké, tará dhoilla zulum goré, zena goré, taze añárar maa boinaindóre. Te tuáñrattú tará duniyaré cóma foré, duniyaré dhora foré, taráre dhora foré. Ó begairot ól, ó bazi ól, tuáñra hoóñtte óiba de insana. Kiyólla dhora foredde? Haré dhora foredde? Har bisar hone goríbo de? Duniya yiánor mazé ezzonor bisar ezzon gorí dito bóli, añára Ruáinggar bisar ICJ mazé, ICJ mazé bisar uiththé de. Kiyólla añárar bisar etodine cáñ ói, añára Arkanor mazé zai faittám. Bangladecót 8 bosór óiye de óla. Añárar Ruáingga zati iín Bangladecót tar fara sánir bútore sókor bal fata fírai no fare, mane háilla bina dóna lager. 8 bosór tar fara sánir tole nizor dec Arkan, nagi hára dec, nizor cúnar Arkan eri Bangladecór kemor mazé ala 8 bosór ói giyé diya. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, dilor mazé gairot zoma goró goi, dilor mazé gairot táka foribó. Añár maa boinaindóre zena goijjé de híin dúiye fúrai giyói, héen koi onorá cóoror dóil murgúcca gorí no táikko. Añár maa boinaindóre bicí zulum goijjé, 100-or bodola ezzon mari óile lo. Gar hocé hocé goler de. Añár báiyain, añár femili ókkol 100, 1000 haçi félai de, onor tura de félai de. Héndilla Mog ekzon mari faillé óddon gar hocé hocé goler de direct. Faillé onima fura do ziyata. Ar them bañdí, taki miçir tolottu ondura de fura do. Ziyata ziyata mari félai no, ziyata ziyata fura do. Baade añárar gar hocé hocé golibo, añáráre bicí maijjé, añáráre bicí zulum goijjé. 1000 añáráre maijjé de, híntun ekzon Mog mari faillé añáráttu gar hocé hocé golibo bazi ól. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Hotáre lain belan óile onoráttun maf sai. Guccá beza noó, bout dhoilla bodhoilla hotá ói giyé. Hás gorí añár video fura foijjonto sóiyi de fúniye ókkolor beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.